Қазақтелеком акционерлік қоғамы. Қазақстан Республикасының ең ірі инфокоммуникациялық операторы. Қазақтелеком мемлекеттік маңызы бар жүйе, қалыптастырушы ауқымды жоба, ұлттық ақпараттық супермагистральды іске қосты. Халықаралық телекоммуникациялық операторлармен түйіспелер салынды. Қазақтелекомның Орта Азиялық хаб ретіндегі ұстанымын күшейту бойынша жұмыстары жалғасуда. Қалааралық және халықаралық байланыс 100% цифрлық желіге айналды. WLLCDMA технологиясы бойынша сымсыз байланысты енгізу арқылы 2015 жылға қарай ауылды телефондандыруды 100% аяқтауға және кез келген ниет білдірушіні интернет желісіне қатынау қызметтерімен қамтамасыз етуге мүмкіндік туады. Қазақстанның барлық облыс орталықтары мен облыстық маңызы бар қалаларда Metro Ethernet жоғары жылдамдықтағы тасымалдау желілері салынды. Бүгінгі күнде Қазақстандағы әрбір төртінші отбасы Қазақтелеком арқылы интернетке қосылған. 2012 жылы Мегалайнға миллионыншы пайдаланушы қосылды. Бұл тек бастамасы ғана. Джипон жабдығын пайдалану арқылы оптикалық талшыққа көшу жүзеге асырылуда. Бұл Қазақтелекомды дүние жүзінің жетекші байланыс операторларының деңгейіне көтереді. ID атаулы брендімен ID.net, ID.TV, ID.Phone сынды инновациялық қызметтерді енгізу жалғасын табуда. Қазіргі уақытта компания даму деңгейі бойынша ТМД елдерінің телекоммуникациялық компаниялар арасында көшбасшы орындардың біріне ие. Қазақтелеком заманауи технологияларды енгізу және даму жолымен қадам басып, күннен күнге Қазақстанның әрбір тұрғынының өміріндегі әдепкі ажырамас бөлігіне айналуда. Үздіксіз өзгере